Регионы райрӕзт дыууын фыццӕгӕм ӕнусы ахӕм сӕргондимӕ Дзӕуджыхъӕуы цӕуы ӕппӕтадӕмон наукон-практикон конференци. Мадзал арӕзт у ныр ӕртыккӕгӕм хатт. Баст у Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты географион ахуырады 100 азы бонимӕ. Йӕ архайджытӕ докладтӕ бацӕттӕ кодтой дыууӕ темӕмӕ гӕсгӕ – туризм, экологи ӕмӕ географион регионалон аиуварсгӕнинаг фарстатӕ ӕмӕ ахуыр ахуыргӕнӕндӕтты ӕвӕрӕн регионы райрӕзтмӕ. Наукон-иртасӕн куыстыты хатдзӕгтӕ адӕмы размӕ рахӕсдзысты 105 фӕлтӕрдджын ӕмӕ ӕрыгон ахуыргонды бӕстӕйы 35 регионӕй, стӕй Израиль, Украинӕ, Белорусси ӕмӕ Казахстанӕй. Фӕнысан ма кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ конференцийы раарфӕ кодтой географион наукӕты доктор Беруаты Барисӕн йӕ 85 азы юбилейы фӕдыл. Уӕдӕ дзы ссардтой историон наукӕты доктор Хъуысаты Генрийы рухс ном дӕр. Фактически Россия не имеет своих регионов. Были вот экономические регионы, которые были еще созданы даже до Великой Отечественной войны, но они сегодня абсолютно не работают, хотя по непонятной причине до сих пор изучают школьники в школе. Зачем? Непонятно, потому что это уже анахронизм абсолютный. Вот, потому что регионы, я считаю, должны быть комплексные. Они должны быть не физгеографические, не эконом-географические, там, не политические, не этнографические, должны быть комплексные. А как известно, комплексная наука – это только география. Поэтому регионы должны быть географическими. Мы ждем, что все-таки наука... Нӕ зӕрдӕ дарӕм ӕмӕ наукӕ кӕй суыдзӕн ахӕм фӕрӕз, цӕмӕй зонадон хатдзӕгтӕ хынцгӕйӕ дзурӕн уа регионы политикон, экономикон райрӕзтыл. Уӕвгӕ та ацы хъуыддагмӕ кӕсын хъӕуы иумӕйагӕй архайд хынцгӕйӕ.